Izin, Pak Wali. Bismillahirrahmanirrahim. Mamak ambo, mamak Bagindo Karimus Koto nan ambo imbau. Iyo, Ustaz. Batagak batu pulano, jalan nak urang ampek angkek, tagak ambo basabab bakarano, alah samupakaik di urang sialek. Karih talatak di ateh banta, banta basusun ampek-ampek, sambia tagak ambo manyambah, sambah lalu ka nan rapek. Sajorong manggali lambah, bapakai baju bilulu gandum, jikok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu ampun. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, salah jo gawa ambo tolonglah timbang, jikok nan doso kapado Allah ampunan labiah. Kasah ambun kasah biludu, batanti bajaik tapi, baturap jo banang sirah, alah tahampai di halaman. Rila jo maaf barikan ambo talabiah dahulu, nan di hadapan niniak mamak, nan saririk duduak di tapi, saedaran madok ka tangah, basarato tokoh-tokoh PKDP, baiak di ranah maupun di rantau. Jo salam sajo ambo muliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mamak ambo, mamak Bagindo Karimus Koto nan ambo imbau. Iyo. Mamak ambo jalang di parundiangan. Kambalikan. Tabang dibari basitumpu, hinggok dibari basicakam, sambah barapak batujuan. Lahianyo kapado mamak surang, sipaiknyo kapado kito nan basamo. Tagak di adaik di pusako, di dalam barih jo balabeh, di ateh cupak dengan gantang. Rotan sitiyu kalakambiang, taserak di dalam salo duri, dijalin nak urang salo raso. Sungguah pun dari ambo surang tabiknyo rundiang, adaik dipakai dalam nagari dari sajak jaman dahulu. Artinyo bana, ambo nan manyampaikan salaku panitia pangukuhan DPW PKDP pado hari kini. Sampai, sudah. Apo bana buah rundiang nan ambo imbaukan? Dibubuik batang sitawa, ureknyo manjelo di batang aia, disabuik juo kato baawa, sudah tibo kato nan akhia. Kok tempo di awal cako kadatangan dunsanak, datang dari jauah lah basongsong, dakeknyo alah basalami, lah basuruah masuak ka rumah gadang, lah duduak pulo di jorong kaduduakan. Baa ruponyo kini ko lai mamak ambo, dek duduak sabanta balapeh payah, ado nan takana di hati, takilan-kilan pikiran, nan ndak ka manampuah labuah nan luruih, nan ndak ka manyabuik kato nan bana. Alah ka buliah bana ambo sampaikan. Sakian dulu. Sampai, Ustaz. Sakiro alam. Tembak balamak pandang batujuan, ujuang tantak pangka batumpang. Layang malayang sambah datang, timpo batimpo salam tibo, malayang puniang ka ambo, batimpo ambo ucap. Iyo. Sungguah pun ambo surang nan taimbau, tasabuik namo taimbau gala tasampah. Sipaik ateh namo niniak mamak alim ulama, cadiak pandai, sarato tokoh-tokoh masarakat Piaman, baik di ranah maupun di rantau. A bana ambo imbaukan ka mamak. Di hari nan kini nangko, antah hari nan elok, antah kutiko nan baiak, sadang musim bungo takambang, anjuang balayia di siko. Nan jauah lah datang, nan dakek alah tibo, alah duduak ka jorong kaduduakan. Lai pandang jauah ditujuan pandang ampia ka mangkek tokoh-tokoh masarakat, baik di ranah maupun di rantau, alhamdulillah, alah bana. Sasuai bana baundang Sutan, undang siang baabih ari, undang malam baabih minyak, ari sangajo ka patang, minyak sangajo ka abih. Iyo bacucua basamuik, badadayuang basampan, bajambo-jambo batinaman. Jalan jauah kito paampia, baban barek kito usai, supayo etong ko nak bacuah. Ko hari manjalang patang, ko patang manjalang sanjo. Sungguah pun banang bajalin, ikan di lubuak nan madak. Ado takana di ati, di pikiran dek Sutan. Nan nak nampuah nan luruih, nan ndak bakato nan bana. Alah buliah kato sabuik, bana kato. Kan baitu? Bana. Insya Allah, Sutan, di ambo, di Mamak Dasangan, mamacuang sabuik, mangabek dasangan, mah 20 surang baduo, manih indak baduo, paik indak baduo. Dapek surang baduo, dapek duo baduo, dapek samo lawan pakai. Sinan rundiang ka datang, Sutan. Alah sampai, Mamak. Iyo, Sutan. Mandanga kato Mamak sabanta nangko, itulah kato nan sabana. Jalan luruih nan batampuah, cupak tagak nan baisi, janjang takanak batingkek. Baa ruponyo dek Mamak ambo, mangauik indak sakali kameh, mamancuang indak sakali putuih. Andak mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Apolah bulek aia dek pambuluah, lah bulek kato dek mupakaik, di sinan kandak ambo ka bagiah, pintak ka dipatukan. Kan baitu bana? Iyo, Ustaz. Baa ruponyo dek ambo, Mak. iliakan padati dari tiku, pasang lantera di kabo putiah, batang silayo di tapuan. Asa kandak lai ka buliah, pintak asa lai ka balaku, lamo jo lambek manantikan. Baiyo, Mak. Bisa ibarat Sutan Asdan, Asman Jabak, Sutan. Jadi, Mak. Dek tinggi batang lambek kareh, dek panjang jalan lambek ka sampai. Sapanjang-panjang batang aia, kelok baliku turun bukik, taruak rayuak disasah, serak basareng datang, akhia sampai juo ka muaro. Barupo dek tadi kato bajanji, kini kato mandapek-i, lah samupakaik kami sapanjang siko, tantang kato manjawab, rundiang ka dipulangan, mah basanang ka dapek ambo. Barupo dek ambo indak lo tanyo liak padang bariku, Sutan. Jalan tabantang tampek lalu, janjang takanak tampek naiak, pintu tabukak tampek masuak, tingga Sutan mangkuah. Alah sampai, Mak. Iya. Mandanga kato Mamak sabanta nangko, iyolah sanang rasonyo ati, sajuak raso kiro-kiro, bagiah kandak ambo tantang mambukak parundiangan. Iya. Bak kato Mamak juo, sibang sibuik asok jo dama, di antaro tombok jo palito. Tabuiklah handak kami danga nan di hadapan kito nan basamo, kandak buliah pintak balaku, kan baitu bana, Mak? Iya. Alhamdulillah, kata baitu. Mamak juo nan maimbau. Iya. Sungguah pun Mamak surang nan baimbau, sipaiknyo saluruah tokoh-tokoh PKDP yang hadir pado pagi hari kini ko. Apo bana kuah parundiangan nan ambo sampaikan? Labiah saminggu nan ilang, saminggu nan lalu, kami alah diamanahkan oleh niniak mamak untuak manjalankan kegiatan pengukuhan DPW PKDP Provinsi Riau periode 2021-2026. Baru punyo, Mak, pado siang kini ko, saluruah undangan kami lah hadir. Itulah harapan daripado kami, Mak, luangkan jalan tampek lalu, kanaan janjang tampek naiak, supayo karajo ko ndak basio-sio, Mak. Sampai, Syah. Kirolah. Barupo Sutan tadi, sungguah pun ambo nan taimbau, tasabuik namo taimbau gala, kan nan tadi tu. Barupo Sutan tantang janji dibuek padang di ukua tapek pado kini, yaitu tantang pambukaan pangukuahan DPW Provinsi Riau. Kandak bagiah pintak balaku, kan baitu. Iyo. Kini dituntutan dek kami ateh niniak mamak, indak lo jadi tanjuang liak padang di kunutan. Janjang takanak tampek naiak, pintu tabukak tampek masuak, tingga Sutan manampuah. Sampai, Mak. Iya. Mandanga kato Mamak sabanta nangko, lah sanang raso ati, sajuak raso kiro-kiro, kandak lah raso ka buliah, pintak lah raso ka dipalakukan. Kito hantikan parundiangan sampai di siko, Mak. Sudah kito indak barundiang lai. Marpati batalua hijau, manateh di lapiak bapacah balah. Lukonyo hati bukan dek pisau, tapi dek ulah balitiak ujuang lidah. Rila jo maaf ambo bukakan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.